بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, вайнах, вай тахана боцун болуш болу хьехам а, элча, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан салават дилларах хир ду. Вай оцу элчан салават диллича, цунах вайна хуьлуш болу пайданаш, меланаш, къинхетам а, беркат а, цунна гонаха хир ду, иншааллахӀ. Шеко яц, тахана дуьненахь, кхин эхартахь вай элчан, Делан салам хуьлда цунна, вайна салаваташ цунна дехкича, цунах вайна мелхиг хиларца а, Ӏибадатах а цхьа дакъа и хиларца а, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен хьакъ дӀаделлачул тӀаьхьа, элчан хьакъ вай дӀадала дезаш долуша, Дала шен цӀарца цӀе а хӀоттийна, ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, Мухьаммад расулуллахӀ вай ала дезаш долуша, и шахӀадатан хьалхара бохам хиларца а, иштта вай тӀаккха и элчан салават мел дуьлла а, тахана дуьненахь, кхана эхартахь вайна цунах шорта беркат хиг хиларца а цхьа а шеко яц. Лераме махкахой, вай элчано боху, Делан салам хуьлда цунна, Анас ву дуьйцуш, Дела реза хуьлда цунна, тӀаккха: «أكثروا الصلاة علي يوم الجمعة وليلة الجمعة». ТӀаккха шена салаваташ дохкийла аша боху пӀераскан буьйсанна а, пӀераскан дийнахь а. ТӀаккха пӀераскан буьйсанца, пӀераскан дийнахь салават алсам диллар а, иза суннатехь деана ду, амма кхечу деношкахь а, массо а заман чохь, хьайогӀуш йолчу заман чохь, ша воьдуш волуш, вогӀуш волуш а, элчан салават хьо дуьллуш велахь а, и Дела хьехош хьо хиларца а, АллахӀана и дукха дезаш хиларца а, иштта маликаш, ахь и салават диллича, маликаш хьуна дуьхьал хьо а войла декъала, хьан доьзал бойла декъала олуша, маликаш и дуьхьал доӀанаш деш хиларца а, элчано, Делан салам хуьлда цунна, вайна дуьхьал и жоп луш хиларца а, цу тӀехь шеко яц. Лераме махкахой, вай элчано боху, Делан салам хуьлда цунна: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Шен умматахь мел болуш болуш болу нах а ялсамане гӀур бу боху. Цига ваха лууш воцург, ша верг ялсамане гӀур ву боху. Асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, ладоьгӀна цецбевлла аьлла: «يا رسول الله، ومن يأبى يا رسول الله», аьлча, мила ву техьа цига ваха лууш воцург аьлла. «من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى», аьлла элчано, Делан салам хуьлда цунна, шена муьтӀахь хилларг а, и ву цига ялсамане гӀон верг а, шена Ӏеса ваьлларг а, и ву цига ваха лууш воцург аьлла. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша тахана дуьненахь цуьнан суннат тӀехь дахар долуш, цуьнан суннат тӀехь далар долуш, элчанца цхьаьна махьшар майданахь гӀовттар войла веза волу Дала ша. Шеко яц, Ӏеламнаха вайна дукха пайданаш охьабехкина, Ибн Къаййимса жайнахь охьадиллина долуш долу, цхьа кӀезиг долуш долу беркаташех 40 беркат пайданаш бу, вай царех цхьа жимма дацдина а, массарна а, жимачунна а, воккхачунна а, жима ши исламах, дин исламах кхетам болуша, жима велахь, воккха велахь, вай массарна а кхета атта а долуша, и пайданаш Дала мукъалахь билгалдаха хьовсур ду вай. Шеко яц, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайга амар деш хиларца, элчан салават дилла аьлла, элчан суннат тӀехь хила езаш хиларца. Хьалхарниг а, ахь элчан салават диллар, иза АллахӀан омра хиларца билгалдоккху. ШолгӀаниг а, АллахӀ а, кхозлагӀниг цуьнан маликаш а элчан салават дохкуш ду. ДиълагӀа пайда, ахь цхьа салават диллича, иттаза АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьуна, ахь иттаза салават диллаш санна, хьуна иттаза мел, хьуна иттаза дуьхьал салават дуьллуш ву хьо, хьан доьзал декъала бойла аьлла. ПхоьалгӀаниг а, хьо 10 даржехь са воккхуш ву хьо. ЯлхолгӀаниг а, 10 мел хьуна дӀаязбеш бу. ВорхӀалгӀаниг а, 10 къа хьуна тӀера хьуна гечдеш ду. БархӀалгӀаниг а, ахь и элчан салават дуьллуша, ахь доӀа динехь, «الحمد لله رب العالمين» аьлла, «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد» аьлла, я «آل محمد وسلم» аьлла, ахь доӀа, салават диллина, ахь доӀа дахь, Дала ахь дехчунна, хьо сихьрах ларвеш, хьо массо а мостагӀчунах, массо а цавезаре а, массо а лаьттара хьалаболчу гондеш, массо а вочу баланах, сингаттамах хьо ларвеш а, хьуна доӀан жоп луш ду, бархӀалгӀаниг а, ахь салават, элчан салават дуьллуш хьо волавеллехь. ИссалгӀаниг а, элчан, Делан салам хуьлда цунна, къематдийнахь цуьнан шафаӀат хир ду хьуна боху, ахь салаваташ хьо дукха дохуш хилар бахьана долуш. ИтталгӀаниг а, хьан къинош гечдар бахьана ду боху, ахь салаваташ дохуш мел ву, хьан къинош АллахӀ субхьанаху ва таӀала гечдеш ду. ЦхьайтталгӀаниг а, элчанца къематдийнахь цуьнан уллехь хир ву хьо. ХӀунда аьлча элчано, Делан салам хуьлда цунна, Шух уггаре дукха салаваташ дехкинарг шена уггаре герга хир волуш боху къематдийнахь мажлисехь. ШийтталгӀаниг ахь доккхуш долуш долу сагӀа ду и боху. Хьо сагӀа делча санна хьуна мел дӀаязбеш. КхойтталгӀаниг АллахӀа и маликаш хьуна дуьхьал салаваташ дохкуш ду боху. Ахь салават мел дилла, Дала хьо а декъал войла, хьан доьзал декъал бойла. Иштта маликаш хьуна дуьхьал салават ду. ДейтталгӀаниг хьуна хьо къинойх цӀанвеш, хьан гӀалатонаш дӀайоуш ду боху. ПхийтталгӀаниг хьуна ялсаманица кхаъ боккхуш ду боху, ахь салават дуьллучу хенахь хьо валале, хьуна ялсаманица кхаъ боккхуш ду боху, ахь дукха салаваташ дахка бахьана долуш. ЯлхитталгӀаниг къематдийнахь хьо массо а баланах хьалавуьйтур боху. Хьуна гӀортор а хилла, хьуна гӀонча а хилла дӀахӀуттур ду и салават боху. ВуьрхӀитталгӀаниг хьо цхьа хӀума, хьо дуьйцуш цхьа хӀума вицвелчи, «Салли Ӏала наби» олу-кх вай иза, элчанна салават дилла олий. Ахь элчанна салават дилличи, хьо вицвелла волуш хӀума хьуна дагадоуьйту боху. Хьан память восстановить деш ду боху, ахь салаваташ хьо дохкуш велахь. БерхӀитталгӀаниг элчанна, Делан салам хуьлда цунна, хьуна дуьхьал салават дуьллуш ву элча, Делан салам, цо хьуна дуьхьал, хӀунда аьлча элчан хьадисехь деана ду, шен умматах болчара цхьаммо салават диллахь, Дала шен са чу далур ду, и цунна дуьхьал жоп далийта. Шен умматах болчарна, хьуна хьо а войла декъал, хьан доьзал декъал бойла олий, элчано, Делан салам, цунна дуьхьал жоп луш ду. ТкъоьсталгӀаниг хьан къоьлла дӀайоккхуш ду боху. Ахь элчанна салаваташ дохкуш мел ду, хьан рицкъанах беркат хуьлуш ду, хьуна рицкъа са доккхуш, рицкъангахь са воккхуш ву боху, къоьлла дӀайоккхуш ю боху. ТкъолгӀаниг бӀаьрмециг ю аьлла йолуш и цӀе хьуна тӀера дӀайоккхуш ю боху. Хьо бӀаьрмециг ву аьлла долуш йолу цӀе хьуна тӀера дӀайоккхуш ю. ТкъецаӀалгӀаниг хьо ялсамани чу боьдуш болуш болу некъ а, цу тӀера хьо галаваьлчи, хьо гӀалат ваьлчи, оцу юха оцу ялсамани чу боьдучу некъа тӀе воккху хьо боху ахь элчанна салават диллар бахьана долуш. ТкъешиълагӀаниг ахь долийна долуш долу къамел а кхочуш хир ду хьан элчанна салават дуьллуш хьо волавеллехь. ХӀунда аьлча элчано, Делан салам хуьлда цунна, АллахӀна хастам ца беш, элчанна салават ца дуьллуш шен долийна долуш долу къамел а заьӀап хир ду аьлла элчано. ТкъекхоалагӀаниг сират тӀай тӀехула волучу хенахь хьуна нуьра хилла дӀахӀуттур ду и салават боху. ТкъедиълагӀаниг хьан дахарехь ахь беш болу балхаца, чохь, арахь, йохк-эцарца, массо а агӀора а хьо элчанна салаваташ дохуш, хьо йохк-эцар лелош, хьо болх беш хиллехь а, хьуна цунах беркат хуьлуьйтур ду боху. ТкъепхиълагӀаниг АллахӀан къинхетам хир бу хьуна боху. Хьох къинхетам бийр бу АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Тахана дуьненахь а, кхана эхартахь а. ТкъеялхагӀаниг элча везар садер ду хьан боху. Хьо элчанна салаваташ дуьллуш хьо мел ву, элча везар садер ду хьан. ТкъеворхӀалгӀаниг элчанна хьо а везар ву. ТкъебархӀалгӀаниг хьо къематдийнахь сурт тӀехула волучу хенахь, хьо галвала воьлча, оцу сурт тӀехь волчохь хьо оцу тӀехь чӀагӀвийр ву боху, хьо чекхвоккхур ву цо. Цхьанхьа молни санна хьо чекхвоккхуш хьуна гӀо дийр ду боху. ТкъеисслагӀаниг зикр деш ву хьо, АллахӀна шукур деш ву хьо, АллахӀна хастам беш ву хьо, хьайна элча Мухьаммад ваийтарна, вайна элча Мухьаммад ваийтарна, Дела хьехавеш, АллахӀна шукур деш ду-кх вай. ТкъеиттлагӀаниг, вай чекхъенгахь, ткъеиттлагӀаниг АллахӀе доӀа деш ву-кх хьо. И салават а доӀа ду. Ткъа и доӀа шина декъе декъалуш ду боху Ӏелимнаха. ДоӀа дар ахь хьо хьайн доьзал бехар, хьо хьайн доьзал бехар, хьайна гечдар дар, элча вехар, цуьнан доьзал бехар. Элча а цуьнан доьзал бехар, иза АллахӀе доьхна, АллахӀна дукха дезаш ду и боху. Ахь шина декъе декъалуш ду, ахь хьо а воьху ахь, элчанна салаваташ дохкуш, элча а цуьнан доьзал а боьху ахь. Лераме махкахой, кху тӀехь дӀа чекхдоккхур ду вай, оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша элчан суннат тӀехь дахар а лойла вайна, цуьнан суннат тӀехь далар а лойла вайна, элчанца цхьана махьшар майданахь гӀовттар а лойла вайна, АллахӀ Дала цуьнан шафаӀат кӀела а нисдойла кху веза-сийлахь волу Дала Ша. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.